Manja Police atum aronde pentangka kirumdum. Jirpo bangfli aning keme pen karbi pimar atum fan kerapa jirdam. Mohamaya constituency ka parlo Congress atum pen akimi PCC komiti kesai. Kaudon pinyani kang sama betalong peneli thare monusingti. Non betang ton pana arjuponik tha. Manja Police Station ke parlo manja gate along keton kelang atum trakate war abang fuatum pen anivangta trak ihom along pen tangka pharohini pharok tham endun posi nilituma pherang ke pen betanang pale anivangta tangka kirungdun po arjulong si pherang ke abitung atum pen pai ni phai inkoresir ke bhomkuruani ajo por phai kri sia por malom labangso atangka koson kopia phantong kirung mamate ke endun mapu labangso lang product pen kachini dia phan kaunrida padolo Monta keton kelang atom fan karjo agot maduta chini dunde posi than lapen pherangke atom ben karjo agota nang pasini dunabang ave osia bang ave bu pathesi assistant osi rongpia sangha fan arjulo bonta labang solam nang pasini dunde posi than karjo hot nang pasini dun jike kalese aning thithurong asonsi theklong malomso penafit prakate war atom keton kelang atom fan tangka ketekang jiafan pate boklo bonta laso hot pherangke atom karju pate tok dunsi keton kelang atom register te ponsi keton adi malong pen kacui labangso karju pate tok ahot trakate war atom ke thana teng anivangta trak a documents ke arjuje kaigita tangka se iho malong pen pharo ke thom pharohini tekang nangpo na poson se anivangta damomlo puta trakate war atom pherangke abitung atom phan than দিনতে নাই মানে দুই দিন পিছত একবাৰ আহিলে দিব লাগে কত টাকা দিব লাগে কিমান কোন থানা দিয়া আপোনাক কোনটো গেটা দিয়া মানে না প্ৰতি যিমান গেট আছে সব দিব লাগে নেকি দিব লাগে 300 কে 300 200 ইয়াতে কিমান দিব লাগে ইয়াত কিমান দিব আপোনাৰ ইয়াত 300 দিব লাগে দিলাইও 300 দিব লাগে আৰু হেৰি এটা দিব কাৰণে পইচা আছে না এটা দিব কাৰণে এক্সট্ৰা থৈ দিছে ন হ্যাঁ এটা দিব কাৰণে এক্সট্ৰা আচ্ছা Jirikindeng ahithialong jirpo bangfli atum chelang si hithi malom karbi bimar chojor cholang atuma phan arniar we pen kepajok jia phan kerapa jirdam posi nilituma pherang ke pen betana pale lakha sirkep amren constituency jirikindeng ahithialong dongkam mukam pen jirpo bangfli chelang si karbi bimar han parvo kachodor atum akisung alam kedam tang arni birta pacetak arjulong se alang litum jirpo bangfli pen kerapa jirdam Labangso akerapa jirdamalong Avijit Crew, ex-president NKSA, Linus Timung, banker, Thengtom Teron social activist, Johnson Crew driver, alang litum bangfli cilangsi, tarpulin mate tilpar kerapa jirdam. Karbing life channel long, nilitum heklong lok, jirikindeng long lasom mate han kachoyor tum mate animali mate han kachoyor mate karbi mate han parvo kachoyor tum kisung ke polam nilitum heklong lok lo lapen lasut heklong lok pen nilitum dongkumukam girput men nil tum cingwai det pendak nil tum kewang lo lapen wang pen tum tarpulin mat kecil pare tat nang ron de angiar arbe dan mene kisung ka copoyok ye ha masih lapen aper pilin itu lahan kepa dia thai panta nil tum kan ron pono lapen nil tum hin kan ke thang ta res tala akhirnya pajir pono bon stan nili karbingo otomas konsil mamate siam sar kana katuni ye mangal pono je litum la karbi mate da kaprek aja tias atum dedumna han kacul jor mate kakatuna ande mbang mesen semar piesonte me pari pusi nili men jon nili pon paprap jin kandak nang semar pika nili tum sitame nang rabdun no bon sitame anso se nang litum hin pen nakrap nakitu ding akan si nili tum hin pen kacuni Lapen alang litum pen karbeng long autonomous council akleng sarpo akhai CM tuleram long hang afanta prabjin pen market set kikin pipon jia phan chunigir pon posi piltarip dun long pai ni phai thongke barni lakha ingkoi raphon nilip constituency kaparlo koilamati samelang solang sun kijui kelang adem la anso se anong pache thang jipu ke mang pen is karbeng long motorcycle club atum kahomridam padu Labangso samelang solang sun kahomridam along is karbeng long motorcycle club thiek pen EKAMC amai ku donbar terang pen Japon linsi kadukawe bangthong kepsose is karbeng long motorcycle club atum chetong dun Labangso kahomridam ahot Koilamati Development Committee atum penta cherap chetodun pusi piltarip dun long pai ni phai thongke barani ada porphai ke apor malom pen Mohamaya constituency ka parlo mirmili adong PCC dong moka high school PCC akimi kesengpon
Labangso PCC keseng amailong Sar Bidasing Rongpi XEM Penjalin Ponsi Arisang Hotun ta cerap cetudun posi Biltarit Dunlong. Mohamaya constituency kaparlo akimi PCC committee keparja pontu athe non kerangi surhini da inkoira Asia Sengkan MLA election of Harman Abarin EM Bidasing Rongpi amethang chitur pen Mohamaya constituency kaparlo mirmini adong PCC Dongmoka High School PCC akimia committee ansiben ambang longnia din kaparja pontu. Labangso akimia committee kaparja pontu nangkok non kerangi MLA election abot mesen pen claim dam pameji lapen puthot Congress kapahay pontu ji aphansi labangso committee akimi kaparja pontu. Lapen claim dam pame po pusi akimi kedeng pon amai phu chun bang pen chenglok ar phu kedeng don abang phu kedo ansatame akhai Bidasing Rongpi abare EM apan lapchak chipidun. Pini ane gangsa ma beta kela ponse kanton poneklo. Langik bongdame Karbi Daily News tome thakme kurbang thu.